Imes Paudomiyeng tabiri basingbu ahan mamaktada binitana taram noksa pagaloyana kurumjari. Hauzik Paudamasigi maroy pau pijari. In Peace Chamber of Commerce Swasampur Kuki In Peace Swasampur office ta Commerce and Industry Minister Nemsa Kyugen na hangdokre. Wabagai constituency gi lekai kharada ahan ba phase ki oina MLA Usang Debe na harian thokre. Pradhan Mantri Ujjwala Yojana 2.0 scheme gi makhada imung tarama panda gas cylinder amadi stop yanthokre. Loinana Tupul Thodota Laikhidraba Singha Phamda Awawa Phongdopagi Thoram Pangthokre. Mapungoyo Paulo Birasi. In Peace Chamber of Commerce Swasampur ICCC ngasi Swasampur gi tuibong da leiba Kuki In Peace Swasampur KIC gi office ta Commerce and Industry Minister Nemsa Kyugen na hangdokre. Ngasi gi tharamadda High Court AC gi MLA Phulelan Haukip KIC gi President Letpao Haukip amadi tongan ba In Peace Frontal Organization amadi CSO singilu singba kaya su saruk yaki. Ngasi gi tharamadda athoiba mitunglen oiduna saruk yaki ba Commerce and Industry Minister Nemsa Kyugen na hai hogolagli ba entrepreneurs sing na sigumba wakhalon ama lakpasi yamna saukthokjai socio-economic sustainability ama leihanabagi manglana sibu mamphaunan ba honabada Chamber of Commerce ki lusingba singna kupna yengsinba mathau tai loinana Taksi khasi ngakna thabak tominabagi tangai phadaba lei phongdokpaga loyana asigumba thorang asi haujiki matamda yamna darka lei maramasna Kangpokpi district ki leiriba businessmen amadi entrepreneurs sing punsinduna thabak sathanabagi dama district asasu chamber thambagi tangai phade haiki. SBI Foundation na Clinic on Wheel haina mingthonba mobile medical ban ama Mizoram da best tauba NGO Goodwill Foundation da khusinakre. B Ajalon Village Swasampur da pangthokpa thoramadu SBI Swasampur branch ki chief manager K Manjoba Dulian CMO Swasampur Dr Kim Simte amadi tongan ba khulgi chief sing su saruk yaki. Thoramadu da Goodwill Foundation secretary Christopher Lunna Foundation sina basic healthcare Pangdaba manung jangchinba khul singda chatuna lemna health checkup pangthokpa hidak langthak piba galoyana tongan ba diagnostic ki kudong chabasu piduna lakli loidana makhata na kai hena sotharaba khul kun khangatuna maphamadu gi praja singda health checkup diagnostic ki kudong chaba pina ba thabak paikhatlagani haina phongdoki. Thoramadu Goodwill Foundation ki director da SBI Swasampur branch ki chief manager na mobile medical ban amadi check oina lupa lakh 64,300 su khusinakhi. Haukiba kumapan amasung kuntra ilonaba nongyai matung pung 12 makhairom tabada None district ki manung chanba Marangjing part 5 Tupul Yat railway construction camp tathokiba singning khaibagi thodo aduda miyoi mapan yasi bahaksang ngasi phangkiba galoyana apunba asi bahaksang kuntra phangba ngamle. Ngasi ayu angan bidagi state disaster response force Assam Rifles CRPF Manipur Fire Service ke personnel samri henbana tongan ba khulai sina duna thi humbagi thabak akan mamong da sathari adubo hauze nong churakpana maram oiraga rescue si matam khara lepli hairi serak asida hana jingning khai kiba mafam adugi manakta nongna jingning khai rakpadagi mafam aduda rescue toba sangluba miyoi sing chauna mi paiba poknakre masina rescue operation chathabada chauna panba ma oire hairi. Ngasi jingning khai kiba mafam aduda Sangi Water Resources Minister Pichu Hazarika amadi Manipuri Health Minister Dr Sapam Ranjan CAF and PD Minister Elso Sindro Yaima amadi Sivasena Manipur State ki President M Tombisu mafam adugi phibam sing yengsin ki Amarom jingning khai ba duda Laikhidraba Territorial Army gi miyoi sing adu ngasi masa gi maramdamda pukhinaba Impal International Airport ta purakhi loidana makhoibu army gi officer sing yaunai kai khumnaba utki. Laikhidraba sing adu Indian Air Force ki akhanaba aircraft ama helicopter anina Impal gi IGR South ta army gi
full military honors ulaw matung Siliguri da laiba army gi Badograda ikai khomnaba utkani matungda masa masagi maramdamda mathau mangam pangthoknaba sinakargani hairi ngasi laikhidraba territorial army tara mari edugi manungda JCO ama amadi atei rank laiba officer tara nithoi yawi hairi Chakalong Tupul Takomang Paibot Amadi Namdon Jangkul Ahungi Kunja Singna PPCM gi Thomi Singu Unaduna Awanungai Wari Sanaki Bagaloyana Mipama Supangthokre Mipamaduda Tupul Youth Club ki President Jangthodai Panmai Village Authority Member Martin Panmai Church Elder Monjulung Panmai Amadi Bazar gi Nupi Mihut Namelia na Singba Kayasu Yauki Ngasigi Mipamaduda Sarkar gi employees singi quarter matik chana leitabana atu akaida kudong chadaba kaya mayok nare amadi school gi oza sing mapamasta mata leitabana school mapung phana salaiba ngamdre haina mot phongdok nakhi Mipamaduna su paliba sarkar sina leiriba awatpa thabak oina ningthina paikhatpa ngamdriba si mapung phana tahonaba sarkar amadi mari leinaba singna meyeng sanghaningi Sing amadi tamani manana good connectivity lairaba matamda da leminariba singi marakta nungshi chanaba hengalakani haina su tongan tonganba moching phongdoknaki Kaibul lamjau gi miyamna sahi kayagi mamangdagi malemgi atopa mafamda phangdraba sangai buk kananaba honabada achoba thodang loduna lakliba sigi khanbiraga chief minister na Kaibul lamjau da ethnic heritage park asi sabiyu atopa mafamda hongbiganu haina Kaibul gi apunba lup singi wangangloi ningthaujam ranabina chief minister gi puning singsilakli Wafam Singarang Kaibul Mayai Lekai Dalaiba Ima Pawibi Community Hall da Sangai Protection Forum Kaibul Lamjau Maira Paibi Apun Balup Kaibul Sagram Dagi Chanpur Pawbagi Manung Dalaiba Club Taret na Shinduna Numida Wairam Pangtopa Pawgi Mipa Amada Wangang Loi Ningthaujam Ranabina Pongdokibani Pawgi Mipa Maduda Mahana Makata na Hai Kaibul Lamjau da Sangai Haiba Sa Si Leiram Badagi Mapam Asibu National Park Oina Lauthok Pirakpa Matamdagi National Park Asigi Manung da Sangduna Lau Panba Yaraktaba Inchang Manam Masing hekpa yaraktabana imung punaba honabada chauba waba kaya mayok naduna matam asuk kuibasi lakhibani Kaibul ge praja miyamna su sangai hairiba sa si manghan bayade nongmadi sangai na malemda Kaibul bu masak tak pangamgani haiba wakhalon adugi matungina sangai bu kannaba honaduna lakhibani asuk kuiba matam asda Kaibul praja miyamna honaribasi waraklibasi Manipuri chief minister no ubiduna Kaibul da Ethnic Heritage Park asi sabiyu Manipuri CMD Prajamiyang awaba khangba CMni maramaduna Kaibul lamjau da Ethnic Heritage Park asi sabirakani haibagi thajaba lai haina makhata ki Paugi Mipamaduda Sangai Protection Forum Kaibul lamjau gi thaupuba sing Maira Paibi Luki Thomi Sing Kaibul Sagram dagi Chanpur Phawbagi manung dalaiba club tare ki thaupuba sing amadi Kaibul gi miyamna saruk yakhi Wabagai Assembly Constituency ki manung chanalaiba tongan balaikai kharada ahanba phase ki oina lengana piba har MLA Dr. Usam Debeng khutangda miyamda phangankre mamang sahi singda lakpa kumgi nongdagi handak sahi na kharangana lakpana lomi singna lo panaba honabada har phangdabagi awaba mayok naduna har phangan binaba lauringaida lengana piba har singasi ahanba phase ki oina Kaksing district Wabagai SC ki oina MLA gi miyang makhada lomi singda har bek lisingani yenthokhi ngasi harian ki balekai singi manungda Wabagai gi lekai khara Kairak Kaksing Phausupat Kaksing Turel Wangma Kaksing Khunyai Kaksing Senapati lekai na singba yauri harian thokiba siga marilena MLA Dr. Usam Debe na Longmi Singna darka leiriba har makhata na su phanganaba honagani hargi awatpa lehaloi haina phongdorakli Mantak Village ki miyamna 36 Wabagai Assembly Constituency ki MLA Dr. Usam Deben Singabu ngasi okre MLA Dr. Usam Deben opagi Tharamadu Mantak Community Hall tu kungda pangthokibani Tharamadu ki moderator S. Tayon Kom na oiki ngasi ki Tharamadu da Mantak Village Authority ki miyoi sing church ki miyu chingamadi atay miyoi kaya su saruk yakhi Tara mga Subay State Level Pineapple Festival Come Sellers and Buyers Meet and Youth Festival ngarang dagi Androgi Poiro Pat Lamkhai de Leiba Thambal nu Kaithelda ngarang Horticulture and Soil Conservation Minister Letpao Hakip na hogdokre Development Organization Andro Kendra na sinkiba Tharamaduda Andro SG MLA TS Syang Kumar Impal East ki Deputy Commissioner KS Daina Horticulture and Soil Conservation Director Hani Chara Development Organization Andro Kendra ki Vice President W Sanaton amadi DOAK ki Patron Member TS Babitana Daista Phangki
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯣꯡꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯜꯆꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯜꯆꯔꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯪꯍꯟꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯨꯠꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯀꯂꯥ ꯑꯦꯀꯥꯗꯦꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯂꯧꯔꯦꯝꯕꯝ ꯀꯤꯁꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯪꯒꯤꯠ ꯅꯥꯇꯛ ꯑꯦꯀꯥꯗꯦꯃꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯗꯦꯜꯂꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯃꯇꯥꯖ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯦꯟ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯁꯦꯟꯇꯔ MMDMCꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯀꯤ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯀꯂꯥ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯚꯋꯟ ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯍꯣꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯐꯣꯛ ꯁꯣꯡ ꯈꯨꯅꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ MMDMCꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ M ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯤꯡ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯀꯂꯥ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯚꯋꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ RK ꯅꯔꯖꯤꯠ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯁꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯅꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯎꯖ꯭ꯖꯋꯂꯥ ꯌꯣꯖꯅꯥ 2.0 ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯣꯔꯦꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ 18ꯗ MS ꯍꯥꯎꯀꯤꯞ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯃꯣꯔꯦꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯞꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯔꯦ ꯋꯥꯔꯗ ꯅꯝꯕꯔ 8ꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ TN ꯍꯤꯜꯁ ꯍꯣꯔꯇꯤꯀꯜꯆꯔ ꯑꯦꯟड ꯁꯣꯏꯜ ꯀꯟꯖꯔꯚꯦꯁꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯂꯦꯠꯄꯥꯎ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞꯅ ꯕꯤꯅꯤꯐꯤꯁꯤꯌꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ SP ꯇꯦꯛꯅꯧꯄꯜ B ꯒꯣꯂꯤꯌꯥꯃꯥꯡꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯂꯦꯠꯄꯥꯎ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯎꯖ꯭ꯖꯋꯂꯥ ꯌꯣꯖꯅꯥ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯞ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔꯁꯤꯡ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯂꯩꯕ MS ꯍꯥꯎꯀꯤꯞ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯑꯦꯖꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 18ꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯐꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯙꯥꯔ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯒ ꯂꯤꯡꯛ ꯂꯩꯅꯗꯨꯅ OTP ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯁꯨꯅ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯙꯥꯔ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯤꯡꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤꯗꯒꯤ OTP ꯅꯝꯕꯔ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯀꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯖꯥꯠ ꯕꯤꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯐꯪꯍꯧꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯎꯖ꯭ꯖꯋꯂꯥ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯐꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯡ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯅꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯇꯦꯛꯅꯧꯄꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯊꯥ ꯚꯤꯂꯦꯖꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ 12ꯗꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯞꯁꯤꯡ ꯐꯪꯍꯟꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯗꯤꯚꯥꯏꯗ ꯑꯦꯟड ꯔꯨꯜ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔ ꯇꯧꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯕꯤꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯍꯟꯅꯕ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯕꯗ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜꯁ ꯐꯣꯔꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯁꯥꯡ ꯀꯁꯥꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯕꯦꯂꯞꯃꯦꯟꯠ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯍꯣꯔꯇꯤꯀꯜꯆꯔ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜ ꯍꯁꯕꯦꯟꯗꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯉꯥꯛ-ꯁꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯅꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯊꯠꯄꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯤꯄꯥꯜ ꯇꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒꯅꯤ Indigenous people masengdi nungsindahandaba akhoi marakta aramda thinaraga chingthanaba aduga asoi aram leirasu akhoi family amatane indigenous people ni haida chungthoklaga afaba sengkatpagi wakhalom thamdabida amaga ama akhoi masense adum counter tonaraga akhoi jail da bwa hapa natraga kari akhoi counter tonaba meyamse akhoi Manipur da leriba indigenous people amma oina akhoi wakham da nuaite madugi tamakta indigenous people forum na masigumba state se local libani aduna indigenous people forum Manipur indigenous community sing mayam sedi thaina ipai pu sindigi nungsi chanana leirak panena akhoi amuka nungsi chana badu leininga indigenous people forum Manipur na thaba tawgani Manipur State Sumang Lila Council amadi Theatre Mirror Imphal na punna khusanaduna Iboyama Sumang Lila Sanglen na chathariba Moirang Prabha da yumpham oiba tha amagi theatre workshop ta saruk yariba trainees sing amadi resource persons sing na tupul thodok ta lekhidraba sing yampham da
awaba phongdokpagi thoram pangthokre thoram aduda Manipur State Cooperative Union ki President L Tom Bishop Sograkpam Hemanta Camp Director Madi Padmasri Naba Warepa Project Director na President Member Singona Saruk Yaki Tharanga Marilena Project Director Naba Warepa na haikibada Chathariba workshop asa Saruk Yariba training signasu Tupul Thodoki Pau Hek Tabaga ngarang asi Sintha lepkibani Camp Director Sograkpam Hemanta na haikibada Tupul gi Thodotuna maram oiraga Manipur State Kala Academy Imphal gi mana lanthokpagi thoram phawba eithokuna Chief Minister Sri N Biren Singhana Thodok thokphamda chatuna yengsinkibada artist punamagna pen phongdoktuna laikhidraba singamadi asopan yauraba singyamphamdasu awaba phongdok ibani artist singna lairiba si leba kunai gi damakni haiki Mohammad Rahman Mishida Senaba Singha Tubada Paduna Logi Matung in a Serak Bibiyo Haina Ngasi Kergao Gimiam Galoyana JSC against the brutal killing of Mohammad Rahmana Wakat Mipam Chatakre Wakat Mipamadu Saruyakiba Lakitraba Mohammad Rahman Gimachanupa Abdul Wahid na Paumishing the High Cambridge High School Kergao Gi Bara the Laduna Auto Toraga Hingjaba Mioi Amani ngarang mahaki leifam baraka da gyan mangduna leiramba thengnarakibani mahakna hai thodo sigi mamangda sakhangdaba mioi ahum mahaki mapagi kada unaram khi amadi ka manungdagi makhol ama tarakpadagi mioi singadu chenkibani hairiba mioi singasi athubada marilenabana phaduna mihatpagi dandi pibiyu haina phongdokhi thodo asigi matangda Porompat PS da FIR ama sankibagaloyana asiba haksang postmortem gidamal Jennings ki mokta leiri nakal amaramda Imoinu Diesel Auto Owners Cooperative Limited Society auto driver singna mihat pa puthokpiyu haina thabak leppai khongjang su sangsinkhre loyana pungni phuni pangi manungda puthoktaba taragadi passenger auto driver singi thabak leppagi khongjang makhatana sangsingani hairi laikhidraba Mohammad Rahman Imoinu Diesel Auto Owners Cooperative Limited Society ki president su oirami hairi Rajasthan ki Udaipur da Purit Tuba Kanhaya Lanbu Hatpada Senaba Mioi Mari adu National Investigative Agency NIA court na numit 30 gi oina police custody da pikre BJP dai tanthokraba Nupur Sharma bu sogoli haiduna sa sem thangna yana tamthina Kanhaya Lanbu hatkiba Riaz Aktari amasung Gause Muhammad pu thodo adu gi kuidana police na faki court tagi police ban amada mu hana purakpada ukil singna makhoina attack tawnaba honaki Kanhaya Lanbu hatlaw matungda mihat pasingna Islam wi kaiba pibagi laman khumle haiduna video sing online da thadorakibani South China Sea nolai nungsi marakta thorokiba jahaz ama ani thokna kaikre maduda tonglakpa crew member kunmari thibagi thabak kana changsali Hong Kong dagi nautical mile sam homphula pampham da engineering vessel adu kaikibani haina Hong Kong government flying service na haiki mioi ahumdi kanbangam kre makhoi hospital da layang naba pukre Hong Kong authorities na thadorakpa footage da ithagi pomda tangkhai luklaba jahaz adudagi helicopter amana airlifted tawri hinglaba mioi ahum aduna haikibada tai crew members sing adu ithak ipomna humdok lamlagani nonglai nungsi chaba adu ahanbada South China Sea gi central part tagi horaki adudagi Southern China gi Guangdong province ta Humzilaki weather phatabana maramudna rescue operation da khumang sausin bangamdre nonglai nungse adu pungda kilometer samni phu mari yangna setli maduna thon bai thai pomadu meter tara phawba wangna ka khi hairi haujaroi bada maroy pamukana pijari in peace chamber of commerce Swasampur kuki in peace Swasampur office ta commerce and industry minister Nemsa Kyugen na hangdokre Wabagai constituency ki lekai kharada ahanba phase ki oina MLA Usam Debe Nahar yenthokre Pradhan Mantri Ujjwala Yojana 2.0 scheme gi makhada imung 18 da gas cylinder amadi stop yenthokre loinana Tupul Thodokta laikhidraba singya phamda awaba phongdopagi thoram pangthokre Ngasigidi paudam pijaba matang astiloisinjare biyang tabiriba singbu khurumjari